ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas anapauluan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ape akinudot mo itay, Jay Ubeng. Masurunak iti dayjay nga ubing. May palagip lang ti panang loko kanyak ni Diego. Dimawat kan ka iti pamakawa ni Diego. Naaramid na dayjay, tanabayag kayo ang nagtipon, ngam awan anak yu ide. Saan nga umno day taarason tapno liputan nak nanang? Ngam awan basol, Jay Ubeng. Pimo sa iti inana. Isu nga inyawid dito'y ni Jigaw. Isu akagurgurak ti anak ni Diego iti ruwar. Ay, kasyam ko, Madya Ubeng. Nang runa ta nasaya at mo't karagiti anak mo, nga di na. Payakas ta tila nga masimbang pait. Ni man Paula nga anak ta. Kagura na launa di anak ni Diego. Anya ka ni mananaya tinaramid na. Awan mo't basol ti ubing kan kuara. Kinudot na ah. Agsangsangit, Jay Ubeng. Naulpit na talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi iti puso na. Anya nga ta ti Masakbayan, Jay Ubeng kenkwana. No agtalinaad iji balayda. Di na pampanunutan na dumakkel to ti ubing. Hindi to taisok at bumakad. Ay, anya nga tang agpay so ti mapasamak iti Masakbayan kadagi Jay adwa. Diyaman chinilas ko, yawat mo. Kanyalaan nak iti inumak, tamakain inumak. Uwin tatang, yalaan kayo pa iti danom. Sakbay nga inak alaan ti tsinelas yo. Ay, makabannog ti agtrabaho iti kalsada. Numalpas jay simsimintuin mi jay. Sa di naman nga tan ti sumaruno a pagtrabahuan. Nagsakit ti saka ka. Nagpudot namin ti butas. Masapol ngamin na nakabutas ti tao nga agsemento iti kalsada. Adto iti danom tatang. Sige, inak alaan ti tsinelas yo. Mabit man lang. Apay data limitam iti takyag mo. Kinudot ni Auntie Paula. Saan ka ngamin nga agbangbangad Tapno di nakakuddutin. Saan mo, tatang? Jak nakita nga da iti likodak. Jak naglisi adagos. Isu a kinudot na. Kita ngamin no kasjay nga umayan, taglisikan. Nasken ka di ako dutan na, tatang. Mala, ingkakat alaan ti tsinelas ko. Kalpasan na, mapan ka di kusina, takitaam no anya ti maaramid mo ijay. Tapno di nakakuddutan ni Antem. At iti seldok, nalpasan ti kontrata mi. Ang mga noawan pa iti trabaho mi iti sumagmamanungal daw. Kasano tayo nga ruden? No awan man ang trabahom. Din inutan pa lang taggastos. Dahil lang importante ti katangam. Yan na imong day ta kwarta. Awan ka di pa iti pangipanam iti bastarda nga ubing. Iso pa atartarak nan. Kurang lang nga ruden ti sweldom. Bayam, padasak ti mangkita. No sa dino ti pangipanak. Rumbang laang. Saan asyak ti mga iwan iti bunga ti panang lipot mo kanya? Di mawatak lang arudan kan kay ti pamakawan. Naramid ko day jay. Taimpagarup ko asaan ta amadaan iti anak. Basta, nasakit tinakam ko no makitkitak dayjay nga ubing. Bunga ti basolyo kanyak dayjay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawag ka man. Kalamanang, mabalin ka di ngayag ko dita ni Jane? Anya, kasano nga iti panagadal ti anak mo? Di umakar pa lang dita. Kasano, kat adayo ti pagadalan ditoy, dita syudad, asideg. Anyamagtan manang. Marigata nak, tawan ngamin trabaho kita. Agurayak manen, no adda manen pagtrabahowak. Awan pa'y kontrata ti forman mi. Kat kasano mo ti trabaho? Imbag no makawaya sa mapanag-eskwela. No sana makawayas, di saan mo na pagadalan? Anya, bayam asaan nga agadal ta anak mo? Ay, saan mo nga iyag ditoy? Agpada kayo kadikin ni Manong Diego, amaawanan pa lang iti trabaho? Ay, huwag nga rod bakat. Ang sapay kuma
Ta saan ang mabayag nga awan trabaho mi? Ay, may sabalik man gayam ti saritaan. Kaasi man ti ubing di tabangir. Jay ka di anak ni pare Diego? Wen nga rod, kanayon akudutan ni Paula. Ay, kaasi mat ti ubing nga agikaro iti basol ni pare Diego. Numanakam ni Paula, maiparbang ka di apagipapasan na ti ubing iti basol ti amana. Jay kunadan, kukwa ni Paula ita. Angam saan ngagnanayon ako kwa na ti gundaway. Ngam kaasi ti ubing. Awan lang arudan ti inana. Kas jay pa'y ti aramiden ni Paula. Jane, irubuat mo dagiti badom, tada papananta. Sa dino ti papananta, tatang. Mabayag ta ka di, taapay amang itugot ak iti badok. Mapantay jay probinsya, iti ayan ti kabsat ko. Makipagnaid ka pailangi jay. Saan da ka di anaranggas? Nuan yaman ti ugali da. Sika a makikabbalay ti makibagay. Nawatam. Ha? Wen tatang, sapay ko mata saan daan na uyong kanya. Mala, ingkan irubuat dagiti gargaret mo. Tamapantan. Kartingam. Talaga nga inyag mo ti anak mo. Tapno siya ti akin kargo kan kwa na, kasta ka di? Nimimbagkan ka, tawan anak mo, manang. Sakat manupay ti addi na nga anak ni Paula. Marigatan tawan ti trabaho. Day takatay ko nak. Anak kayo nga anak, adi yung matkabailan nga ipaay ti kasapulan da. Ni manang met. Agmay-may sa kang bibiyag. Imbagit diya, tadamat kadkadwam dito'y balay mo. Iso nga rod ajak na ki asawa, tapno awan sawsawir ko. Itaikan nak iti pagproblemaak. Mabitla ang met. May kuntumat lang alaan iton addan trabaho. Nanyapay ngay nga rod, no di kasta. At daditan. Umay mo matla ang alaan iti mabiit, ah? Wen ka di, mala, inakon. Intulod ko lang ni Jane. Agsingsingpat ka dito Jane. Panawandak ka di dito'y tatang. Apay ngay batidak. Umay kantumat lang alaan, inton dakdakkelan ti sapul ko. Kano nga umay nakalaan, tatang? Saan ko nga muno ka, no? Basta aguray kalata dito, wen? Kasanon no saan adakkel ti sapulyo? Ipadawat dak ka di. Tila sasawam. Ala, saan mo aliplipatan tibilin ko, ah? Agsingsingpat ka dito, eh. Uwan tatang, basta sublandak to, ah. Wen, kunak lang arudan. Jakmat makita ita ni Jane, napanan na ka day. Apay asapulan niyo, jay saan yo akapkapin ano nanang? Amom ka day, amalading itanak, iti kinatangkan ti pusom. Kasano? Kat imbis nga agpay iti anak ko ti sweldo ni Diego, kat adapay laang dayjay ang makibingbingay. Rombang laeng, ta anak kat nga rod ti asawam. Anak na laang, ngamsaan ko nga anak. Ay, talaga anatangkan ti panagpuspusom. Diyo ko na apakitak itinasaya at tibunga ti pananglipot da kanyak ako nakmanan. Sabali ang lipot kan ka, sabali mo't jay ubeng aparparigatam. Ngam kadaraan dati ubing nanang. Ay, jakman amukan ka. Anya ti klasem a tao. Anya ka di grade mo, basang. Grade 4, auntie? Ne, saan ka nga butang kanyak, ah? Saan ka naranggas? Apay, naranggas ka din ni Paula kan ka? Naungat pa'y, auntie. Dagiti piglat iti takyag ko, kat kudot na dagitoy. Nan, kitaat man, day tay bagbagam apiglat. Adoy, auntie. Diyos ko, panay piglat kan limitam dagiti adda iti takyag mo. Pangaasiyo, di na kumamat kudkudutan, auntie. Basta agsingsingpet ka, tapno saan ka akudutan, wen? Wen, auntie, agsingsing patak.
Nang ipanammatlaang iti bastarda a pinutot mo iti ruwar. Inpan ko kinimanang Betty. Dandan di na kayat. Ngam awan na aramidan na. Tanda mo ti Jayan, Jobing. Asino nga minti mayat nga agtaraken iti bastarda. Gaminton amunan ti agtrabaho iti unag ti balay. Ingkalaan, ta iso ti agtagibalay. Into nag-graduate iti elementarya, inaktualain. Kasta ka di ti imbagam kanimanang Betty? Imbaga, kamabit lang ti panagyan na ijay. Tanong mabalin, talaga di na kayat ngagyan ijay ni Jane. No kasta. Uray iso, di na kumakayat nga agyan ti bastarda kenkwana. Malas nga min kat deja bastarda. Ala, saan ta napagsaritaan da ita? Tama ano, sabali manen ti papanan ti saritaan ta. Kasladyak mat makikita ni Jane di tabalayo. Adda ka din napanan na? Iso ka di ti sipsiputam? Saan mat? Kanayon nga umay sumakdo dito'y gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bit-bit na ti basit agalon apagsaksak do na. Manumat lang tay galon nga isakdo na ngay. Ayan na ka din. Basit pa'y ita ti mabitbit na taubing pa'y. Ngam inton dumakkel, adunton ti maitulong na ken kaday nga ubing. Ijak amo, no sadino tinangipanan ni Diego iti dayjay a bastarda. Among, nasingpot man day nga ubing. Anya, nasingpet? Puor ti kararwak dayjay nga ubing. Bunga ti basol dayjay. Adda ka di basol day nga ubing kan. Dakkel ti basol dayjay kanyak. Nagan na laangan kat agburbura kan ti darak. Ay, stress aka na yun ti itad na iti biyag ko. Ala, agpalas kan, ta itulod ka iti pagadalan nyo. Makisauak pa iti teacher mo, ta transferi ka. Sa dino ka di, auntie? Adayo ka di? Saan matunay nga adayo? Nga masapat ta inak pa'y agtrabaho. Agbalon ka, tapno saan kan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Ijay syudad? Sa anak nga agbalbalon? Asidad ngamin ti pagadalan iti ayan ti boarding house yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes, wano nasurok. Depende iti partak mo amagna. 15 minutes? Alakit din. Darasam kat maladaw ako niti trabaho. Nagadulakit din asal salud-sudom aya. Pare Diego, saan mo ka di apat-pat ganja inauna nga anak mo? Apay nadamag mo da ita pare. Nasaw ngamin ni Bakat, nga impanaw mo kano ditoy. Kaya't ko lang aliklikan ti kanayon a panagunget ni bakit ko. Nakaron magsasaw. Panagkitag, kat nasingpat mo't di ubing. Itantupay lang abasit, kat adan maitultulong na. Ngam kanayon nakasidiran ni Paula. Jak kayat nga iso ti kanayon apuon ti ririmi nga agasawa. Pasaray makita nga agsagad dito'y ruwar. Agsakdo, kan aglaba ka dagiti babasit alupot. Numaminsan, kat parikot mati, dan na kada kami. Pare, adda ka di basol ti ubing? Asino ita, ti adda basol na? Anya ti pakasuro na masimbang pa'y. Nakamisuot ka, Mark. Nadlaw ko, nga awan ni Jane. Ang mga nunakam ni Paula ti panangipanaw ti amana. Sino nga ita ti katulungan ni Paula ni Balayda? Babasit pa ilang iti anak na. Makita ita. No saan ama ikawa iti kaawan dayjay nga ubeng? Ubing nga agpaysaw nga andan maitulong na. Kabaalan ng tagsagad, aglaba, kan aginaw kadagiti nangananda. Wen nga rod Saan pa'y mat nga mo dagiti anak ni Paula? Maikawalakit din ni Paula. No iso amin ti mga ramid kadagita. Auntie, adda ka dito'y pagadalan mi? Sa anak ko mga umay, ngam amangan no saan ka makawayas nga agawid. Awan nga tati ubing ang mabalin na kadwak nga agawid ijay balayo, auntie. Padasag to man gayam ti mangkita. No adda mabalin mo apakikuyugan no agawid ka. Tapno saan ako nga umay dito eh. Win, auntie, mabalin mat siguro ang makawayasak. Tapno saan ka amarigatan? Nga medyo adayo ti pagnaam nga agawid.
Apay, anti. Adda ka di managdakdakas iti dalan? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.